Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine CHAWEZI BANDA koma kuyamba nayi mitu yake. Malawi Electoral Commission MEC yati ndiyokhutira ndi mmene chisankho chapadera chayendera pamene ntchito yowerengera mavoti ili mkati. Chiwerengero cha anthu amene akutenga kachirombo ka HIV mdziko muno chatsika ndipo mu nkhani zina tsogolo la ulimi ndi malonda a FODYA mdziko muno lidakali lowala yatero kampani ya JTI. Tindizi ndi zina zambiri tiyentikale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati ndilokhutira ndi chiwerengero cha anthu amene aponya voti pa chisankho chapadera m'madera ena mdziko muno. Bungweli lachititsa chisankho m'madera aphungu atatu maboma adedza Nkhotakota ndi Mzimba komanso dera la kansala mboma la Balaka. Wapampando wa bungweli a Justice Dr. Chifundo Kachali amene wayendera madera ena a chisankhochi wati ndokondwa kamba kuti bungweli sinalandire ripoti lililonse la chipongwe. Mtolangano wathu Deogratius Simana akuyankhula ndi akachere. Kudetsa Central East constituency tikuona kuti anthu abwera bwino ndithu kumadera omwe tafikira turnout kumakwana 40 to 50% kutanthauza kuti anthu ali ndi chidwi chambiri ifa pano koma tikuona kuti anthu abwera ndithu kuonetsa kuti ali ndi chidwi choti asankhe phungu kumtima kwawo. Maripoti ochokera mboma la Nkhotakota akusonyezanso kuti chisankho cha dera la kumpoto chakumvuma mbomalo chayenda mwabata. Malo 36 ndi amene anagwiritsidwa ntchito kuti anthu mderalo aponye voti. Pakadali pano mmodzi wa makomishona a MEC a Emmanuel Fabiano wati ndokhutira ndi mmene chisankhochi chayendera. Pilani Kachinziri ali mboma la Nkhotakota. Ndipo nthawi yoyamba kuponya voti sanakwane kummawaku anthu ndikuti atayamba kale kusonkhana pofuna kusankha munthu yemwe akumufuna pa chisankho. Anthu achikalambire ngakhalenso achinyamata anatuluka mnyumba zawo kudzaponya voti. Gogo Franklin Kapeta adayenda mtunda wokwana kilomita imodzi kudzaponya voti. Komishonala wa MEC Emmanuel Fabiano ati ndiokhutira ndi mmene chisankhochi chayendera. Ntchito yayamba bwino tsiku la lero. Zokonzekera zonse zinali zitachitika dzulo. Ndipo lero lino anthu anabwera nthawi ya 6 o'clock isanakwane kumayembekezera kuti ambe kupanga voti. Ndipo ayamba kupanga voti 6 o'clock ma centers omwe zimene ndayendera. Ndipo tikuona kuti anthu ambiri atuluka kubwera kudzavota monga mmene mukuonera mizera imene ililimu. Mlangizi wa President pa nkhani za anthu akhungu la Chialubino komanso aulumali ya Overstone Kondowe ndiwo akuyimira chipani cha Malawi Congress. Achimwemwe Chidoti ayimira chipani cha UTM ndipo Patrick Kampaliro ndiwo akuyimira chipani cha FODYA. Aleke Kamangeni ndiwa chipani cha UDF. Ndipo Asilva Aisha ndiwo akuyimira chipani cha DPP. Pamene a Gift Mbuna, Zelita Banda ndi Franklin Nyonamu akudzimira paoka. Ndipo mtolangano wathu Sam Kalimira wati chisankhochi chayendanso bwino mboma la Mzimba. Anthu amaliza kuponya voti yawo madera ambiri kumako boma la Mzimba ndipo malingana ndi malipoti zikuonetsa kunena kuti sikudachitika zipolowe kwenikweni. Izi ndi malingana ndi omwe akuyendetsa chisankhochi. Malingana ndi muofesala oyendetsa chisankho mdziko muno, vuto lomwe analipeza ndiloti anthu ena omwe akupikisana nawo amafuna kuti avote angakhale sanalembetse mayina awo mkaundula wa voti kuderali. Anthuwa ndi a Wesley Kumwenda achipani cha Democratic Progressive komanso awachapaphiri achipani cha FODYA. Opikisana ena omwe nawonso sanavote kamba kavotoli ndi a Donex Muva achipani cha Congress komanso a John Phiri achipani cha Freedom. A Gift Simkonda ndi omwe amayendetsa chisankho pamalo ovotera abawa. Palibe vuto mesemera kumwanalo patula kuti mwina anthu ena anapangidwa ndingane kuti anapempha kuti akavotere kwina ndeka nkuyiwala abweranso koma noti ndi register amene maonesa amene ofunika kuvota pano kapena amene ofunika kuvota kwina ndeti kumauza bwino akumamvesesanso. Pakadali pano amwezi Nkandawire omwe anatenganawo mbali yoyang'anira chisankho kuderali kuchokera ku Sinodi ya Livingstonia anadandaula kunena kuti achinyamata ambiri samapezeka kumalo ovotera ndipo anena kuti anasiyira akuluakulu
zinthu zomwe zikusonyeza kuti achinyamatawa alibe chidwi pa nkhani za chisankho. Malo angapo amene ndayendako ndi osangalala kwambiri kuti zinthu zayenda bwinobwino popanda phokoso lina lililonse. Taona zigawo zingapo koma mwina kumudwitsa kokha kuti masenta zambiri amene ndayendako kusweza kuti achinyamata ambiri sanabwere maunyinji kuzavota ndi kusankha munthu amene akufuna ndi asira akuluakulu makamaka achizimayi ndi amene taona kwambiri. Pakadali pano kuwerengera mavoti kwayamba ku madera okwana 34 omwe ali muderali. Zotsatira zomwe zichoke ku maderawa zikafika pa boma pa mzimba komwe akaziwerengetsere. Ena omwe amapikisana nawo ku derali ndi a Christopher Mnyenyembe a chipani cha UTM komanso a Ruben Ngwenya omwe amayima pawokha. Koma mdera la kansala la Chimwalire mboma la Balaka Times yapeza kuti ndi anthu ochepa chabe amene adakhamukira kumalo oponyera voti kuchokera mboma la Balaka. Nayo Gary Samati. Ku Balaka Times Group yapeza kuti anthu ochepa anapita kukaponya voti. Pamene bungwe la Malawi Electoral Commission limatseka malo oponyera voti pa chisankho cha kansala mdera la Chimwalire, anthu osakwana theka la amene analembetsa ndiwo amene anabwera kuzaponya voti. Modzi wa anthu amene anaponya voti Teresa Saiwala ati anthu ena samadziwa kufunika kwa kansala. Chimene chanipangisa kuti ndibwere ndizavote ndicholinga chofuna kansala mdera lathu ofunikira chifukwa iye amatengera zitukuko mudzi mwathu. Nkhani ndione kuti anthu amene alephera kubwera kuzavotawo palibe chomwe akuzindikira pa udindo wa kansala. Komabe chisankho kudera chayenda opanda chosokoneza chilichonse. Anthu 10 ndi amene akulimbana mpando wa kansalawu. Ophunzira 128,993 ayamba kulemba mayeso awo a Malawi School Certificate of Education MSCE. Bungwe la Malawi National Examinations Board manebu likulembetsa mayesowa nthawi yovuta pamene zimamveka kuti mapepala ena amayeso apezeka asanalembedwe. Koma mkulu wogwirizira wa bungwe la manebu Dorothy Nampota watsutsa izi. Mu mzinda wa Blantyre mayesowa ayamba opanda zosamwitsa ndipo malingana ndi mtolankhani wathu Thomas Kachere ophunzira akuti akonzekera bwino. Mayeso manebu a MSCE a 2021 ayamba bwino msukulu zambiri mchigawo chakumwera. Ena mwa omwe akulemba mayesowa omwe Times yalankhula nawo kuchokera msukulu monga za Chichiri, Pact, Blantyre Secondary School ndi ena ati ndiokonzeka kulemba mayesowa. Taisesa kuti tiwerenge kwa mbali yathu zimene tikuziwa zimene sitimaziwa timafunsa ziphunzitsi zitithandiza. Taisesa kuti chinese chimene tingamve tigwirepo. Mayesowa ndiwo akonzekera popo apapa ndetu konzekera tikalo yachana ndetigwirane nawo. Ine ndakonzekera bwino nambira kukonzekera ndawerenga komanso ma information somwe timaphunzira ku campus kwathu. Mayesowa akulembedwa pamenenso pali nthenda ya COVID-19 pakati pathu zomwe zapangisa kuti sukulu zonse zomwe zikulembesa mayesowa zilimbikitse omwe akulemba mayesowa kuti azitsatira ndondomeko zonse zopewera nthendayi. Malinga ndi ofalitsa nkhani za bungwe la manebu amayamiko kuchiwaya anthu 128,993 ndi omwe akulemba mayesowa. Achiwaya anawonjezera kunena kuti ulendo uno palibe yemwe abere mayeso kamba kuti chitetezo chakhwimitsidwa. Ndipo mu mzinda wa Mzuzu mtolankhani wathu Feston Malekezo akuti sukulu zakadzikitsa njira zapadera zoonetsetsa kuti ophunzira sakubera mayesowa. Sukulu zambiri za sekondari mu mzinda wa Mzuzu zinali pikitipikiti kukonzekera kuti ophunzira alembe mayeso awo a form 4 omwe ayamba lachiwiri mmawa. Titayendera sukulu za sekondari za Katoto, St Peters komanso Target mzindawu lachiwiri mmawa tinapeza ophunzira ochuluka ali kalikiliki kukonzekera kuti ayambe mayeso awo. Ena anali akulandira ziphaso zolowera mchipinda cholembera mayeso, ena anali akuwerenga komaliza ndipo ena amachita zokambirana. Vinumbiko Nyirenda yemwe ndi wa zaka 17 pa sukulu ya private ya Target anati ndokonzeka kulemba mayesowa popeza kuti chidwi chake ndi kufuna kuzakhala namwino. Ndakhala kuti ndiyembeza kuti ndilemba mayeso imene naloya fofo yanga mpaka napano nje ndakhala ndikuwerenga mpaka kufika siku lalero. Naye Prince Kagwira yemwe akufunisisa kuzakhala mtolankhani anati ndokonzeka ndipo akuyembekezera kuti azakhonza bwino osapyola 17 points. Nakuzira popo
so mawerenga ngoti nthawi sena khani kukonzekera ndikuwerenga mayeso bwino ndikuya ndilede zoti mayeso ndikalemba ndikhoza ndikhoza. ophunzira pafupifupi 120,969 ndi amene akuyembekezereka kulemba mayeso a MSCE chaka chino. Ndipo mboma la Lilongwe Taonga Sabola anapita pa sukulu ya sekondari ya Bwaira mu mzindawu pamene akuti njira zonse zopewera mliri wa COVID zakhazikitsidwa. Taonga anayankhula ndi mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Bwaira a Stephen Banda. Pano kwa Sunday school mayeso chaka chino 2021 anamba kuno kwambiri. Tikulemba agriculture pakatiko ndipo zonse zili malo mwake. Mapepa lonse ndokwanira, mavigilator onse abwera komanso ma ID awo ali nawo. Zonse tuzikuenda bwino komanso wese kuti anaja nyengo ya COVID-19 akusamba manja sanalowe komanso avala mamaski pamodzi ndi mavigilator omwe. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema ya Times. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi ndi zina zambiri zikangotha izi. Showmax. You've heard the name, but what exactly is Showmax? Well, it's an online streaming service that's packed with the very best in international and local entertainment, ready and waiting for you to watch when you want, where you want. Plus, with 3 data settings and a download option, you also have power to manage your time and your budget. Yeah! So what are you waiting for? Go to showmax.com and sign up today. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MatChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhonza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankhawekha kiyosiki ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sana sochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MatChoice konko ndi mapereka ma service a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanisa decoder yonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kapiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi Go TV sankhawekha. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Kupitirira ndi nkhanizi. Chiwerengero cha anthu amene akutenga kachirombo ka HIV mdziko muno chatsika. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati chiwerengerochi chatsika ndi 66% kuchokera mchaka cha 2010 kufika chaka chino. Akandodo chiponda ayankhula izi pamene amatsekulira zokambirana zoonikiranso mmene ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV yayendera mzakazi. Bwezi Gausi andi zambiri mu ripoti ili. Anthu okwana 1.4 miliyoni ndi amene anamwalira mdziko muno ndi matenda okhudzana ndi HIV. Achiponda ati dziko lino lakwanisa kuchepetsa anthu amene akutenganso matendawa kuchoka pa 56,000 mu chaka cha 2010 kufika pa 19,000 mu chaka cha 2021. Tikambirane kuti kodi ngati dziko tachoka kuti kodi tili pati kodiso kodi tipange bwanji kuti kamafika 2030 Malawi wina aliyense akasakhaso pa chiopsezo pa nthenda imene ya HIV. In terms of funds ndi chimenecho ndi chikhumbokhumbo chathu. Mkulu wa bungwe la UNAIDS mdziko muno Nuha Sise wayamikira dziko lino pochita bwino polimbana ndi matendawa. Wapampando owona za matenda a HIV and AIDS ku nyumba ya malamulo Adeusi Gumba ati ngati komiti yakhala kuyesesa kupempha thandizo lochuluka lopita ku ntchito zolimbana ndi matenda a HIV and AIDS. Ife ngati nyumba ya malamulo tagangalika ndithu kwambiri mukudziwa kuti idakhazikitsa lamulo la HIV AIDS Prevention Management Act ya 2018 imene tikayamba kuilondoloza kuigwiritsa ntchito implementation
ndinacho chikhulupiriro kuti aposeledwa pa HIV/AIDS idzakhala nkhani ndi mbiri yakale. mkumano umachitika pamutu onena kuti kuchilimika polimbana ndi matenda a AIDS pofika chaka cha 2030 pothandiza anthu. Mu nkhani zina, kampani ya JTI yati tsogolo la dziko lino yati tsogolo la Malawi pa ulimi komanso malonda a FODYA lidakali lowala. Mkulu wa kampani iyi a John Gowner ndiye wanena izi pamene nduna ya zaulimi a Robin Lowe inayendera factory yatsopano ya kampani iyi kukanengo mu mzinda wa Lilongwe. Kampani iyi yagwiritsa ntchito ndalama zokwana $100 million pokonzanso factory iyi. Kumbuka liwo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Wezi Gausi. Agauma ati mbewu ya FODYA ikhoza kuthandiza dziko lino mu njira yosiyanasiyana kungoti dzikoli silinapeze zina mwa zinthu zimene lingapangire kuchoka ku FODYA. Iwo ananena kuti boma likuyenera kuti lithandizepo pochosa misonkho imene ili yochuluka kwambiri pa mbewuyi. Nduna yoona zamalimidwe a Robin Lowe ati dziko lino likuyenera kuti liyambenso kulima mbewu zina kuti zithandizana ndi mbewu ya FODYA imene pakali pano dziko lino likadadalira. Pa nkhani yochepesa misonkho Lowe anati anthu akuyenera kuti adikire nyumba ya malamulo ikakumana ndipo aunikenso za malamulo ena. Ona mmene anthu amafactory akupangira kulowesa $100 million mu factory kuti bale alipo ku Malawi ndipo kumaiko kwina akagula kusoza tsogolo la FODYA yakadali. Ndengati tsogolo la FODYA likadalipo ndiyo tisozatsalire fe kuti timuteteze kuti mkodo umenewo tipitire nawo. Dziko la Malawi chaka chino lapeza ndalama zochuluka pogulisa mbewu ya FODYA poyerekeza ndi mu chaka cha 2020. Nizomwe ziko matisadasiyane nainso mitu yake. Malawi Electoral Commission MEC yati ndiyokhutira ndi mmene chisankho chapadera chayendera pamene ntchito yowerengera mavoti ili mkati. Chiwerengero cha anthu amene akutenga kachilombo ka HIV mdziko muno chatsika, ndipo mu nkhani zina tsogolo la ulimi ndi malonda a FODYA mdziko muno lidakali lowala, yatero kampani ya JTI. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse, komanso kabaitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Muna ndine CHAWEZI BANDA, Madzulo abwino. Madzulo abwino ndi nthawi ya zanyengo ndipo muli ndine Matilda Majawa. Mmene kukhalire usiku uno komanso mawa kukhala kwa mphepo ndi mitambo komanso kugwa mvula yowaza ndi amabingu usiku uno ndi mawa masana kudzakhala kwa mitambo patali ndi mvula yowaza ndi amabingu m'madera ochepa. Tsono tikupatsirani mmene kutenthere komanso kuzizirira m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabo kuyembekezeka kuti nthani madigiri pakati pa 25 ndi 34, ku Blantyre madigiri pakati pa 19 ndi 26, ku Lilongwe madigiri pakati pa 19 ndi 29, ku Mangochi madigiri pakati pa 25 ndi 32, ku Mzuzu madigiri pakati pa 16 ndi 27. Mphepo idziwumba kuchokera kumwera chakumvuma. Mkucha kudzakhala kwa mitambo patali komanso kudzagwa mvula yowaza ya mabingu. Pomaliza tikupasirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 27 Oktoba 2021. Ku Mzuzu dzuwa loyembekeza